Já, góðan daginn, má bjóða þér að líta svona út? Hámark próteindrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Ágúst, lokavalið klárt. Verðum að spyrja fyrst, tekur Dröfn út sem svona eins og nýlið og kannski ekki mikla reynslu. Ertu ekki að taka ákveðna áhættu þarna? Ég skal ekki segja sko, Dröfn stóð sig gríðarlega vel á æfingunum og reyndar eins og þar allar og markmenni voru mjög jafnir. Við vorum í af svona einn stærsti höfuverkunni okkur. En Dröfn stóð sig mjög vel og bæði á æfingunum, við staðið sig gríðarlega vel í deildinni og svo stóðum sig mjög vel í æfingaleiknunum helgina. Því bara svona tók við þess ákvörðum að velja hana og hún jú, ekki mikla reynslu en að samanskapi spilum við nokkra leiki á hana við förum inn í EM þannig að hérna, ég hef ekki neinar ágjöra því. Ertu með eitthvað bakkopið og þarft að þið halda? Ertu með eitt markmann innan seilingar eða þú þyrftir að bara eitthvað til? Nei, ég er allt svo, ef við lendum ykkur meðistum þá þurfum við að kalla í annan markmann en Jenny og Dröfn eru flott markmannsteimi og leikmið sem ég hef fullt að trúa eftir að standa sig vel og vinna vel saman og bakka bóra þar upp þannig að hérna ég svo sem ekki að hugsa út í það. En hvernig svona staðan á mannskapinu öðru leiti eins og staðan á Karen, hvernig þessi meiðsli að koma til? Sko, Karen æfði helgina sjálf og æfði svo aðeins með okkur á sunnudeginum og hérna kemum bara til með að æfa með okkur á fullum krafti á morgun. Framfærðnar hafa verið fínar núna upp á síkastið og bara kemur inn í þetta á fullum krafti á morgun. Staðan á öðrum leikmönnum, allir í standi? Já, Rut og Arnei og við smávæli meðsla stríða en það er ekkit alveg, það er væntalega að vera bara inn á gólfi hjá okkur á morgun líka. Nú tættu Birna Berg úr hópnum, þú er ekkit vilja hafa já, svona öfluga skiptu aukalega þarna inni? Jó, auðvitað er Birna frábær leikmaður og sennilega okkar efnilegasti leikmaður í dag en hérna. Við erum með marga góða örfunda leikmenn og þetta voru þeir leikmenn sem að við töldum að myndu passa best inn í þetta verkefni og væru hvað best tilfallir í það, þannig að því ákveðum við að fara þessa leið núna. Þú erum búin að keppa æfingaleiki við 17 ára landslið og erum bara að keppa við tjekkana. Ertu á ein mati á góðum stað með liðið eins og það núna? Já, við, sko, annar leikurinn á móti strákunum var mjög góður og hinn var mjög slakur, þannig að það var svona bara upp á ofan en við erum svona það bara var ágætis við erum ágætis róli og svona við erum svona taka skrefin rétt átt en hérna við erum eftir að verða enn betri og leikirnir á móti tjekkum og eins og móti serbum úti svona segja manni kannski lítið meira til um stöðu liðsins það eru erfið leikir bæði liðin eru inn á EM og eru á fullu í undirbúningum þannig að hérna það verða góðir leikir og góða æfing fyrir okkur. Lítur þú svo á að þú eigir eftir að slípa þetta eitthvað enn meira til? Já, engin spurning. Við höfum eftir að hérna, vinna áfram með sóknarleikinn og það er sama með varnarleikinn en hérna, við erum alltaf að reyna að bæta okkur og vinna í okkar þáttum og svo eftir að leggja eins upp æfingar líka miða við andstæðingan og annað og við erum alltaf að afla okkur meira efnis að utan að þessum liðum og það tekur oft pínu tíma þannig að við erum með, hvað maður að segja, það er alltaf á fullum krafti hjá okkur, hvort sem að sé nú aðeinskona með að vera að vinna bakið tjöldin og ég svona, ég trú að liðið verið betri og þegar við erum búinir að ná að spila þessa leiki. Hefur þið fengið eitthvað auka efni af þessum liðum sem þú vart að spila því? Já, við fengum núna í morgun sem sagt efni af Rúmenunum, Þýskaland Rúmeni, ég var að spila núna um helgina og unnur Rúmen er annan og töpuðu. Setni leiknum svolítið stort en hérna Rúmenir hafa frábært lið og ég kom með efni að þeim. Þannig að hérna, það er mjög jákvætt og svo erum við að bíða eftir efni á Svartfjallalandi og ég er að vona að detti inn á morgun í síðasta lagi hindaginn. Þannig að við erum svona að vinna þess að vinna bara og hún er gríðarlega mikilvæg. Og það er allir klárir í slaginn og væntanlega komin heilmikið spenningu fyrir mótinu? Já, það er auðvitað og verða þung helgi núna og æfa mikið og spila og hérna, nú vorum við fríi bara í dag og leitum við slaka aðeins á og svo hérna, fyrir svona stemmingin og tilökunin að magnast eftir sem lengra á líður og hérna og við notum þessar þrjá ræðingar sem við höfum eftir núna fram að ferð, notum þær vel og vinnum mikið í leikskipulaginu og svo förum við bara á fimmtudag og þá er bara komin svona mikil stemming og mikil spenna og við spilum þar tvo leiki í Tékklandi og það er fínt að komast aðeins í burtu og spila við Tékklandi úti. En að öðru leiti allir leikmenn klári í slaginn og já, eins og Hrappa sagði viðtalið ykkur þið, ætli ykkur að koma óvart á mótinu?
Já, já, ég meina það eru allar eins og staðan í dag bara verða allar klárar og nema eitthvað óvænt gerist. Karen sé lítur vel út og bara komin grænt ljós frá bæði læknum og sjúkraþjálfurum og okkar vegum. Við að sjálfsög ætlum okkur að reyna að koma óvart og komast upp úr reilinum. Hlutin þurfa að ganga vel upp fyrir okkur og við þurfum að vera gríðarlega vel stemt og spila hrikala agað á móti þessum liðum. Og þá er okkur allir vegin færir. Við vitum alveg að hérna, þetta eru sterka þjóðir en að samaskapja þegar að við erum í gírnum og liðið vel einbeitt og vel undirbúið að þá getum við gert góða hluti. Góða ferð og gengur guður. Takk ekki alveg. Vís stoltur styrktaraðili íslenska landsliðsins í handbolta.